Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen Dongmukak along Tourism IB ahem kimi kangpupon. Ning keme parpik rat asai klembangphu Sunil Tokbi pen Longhut Tarapung Inglong arat atum aphan kedam kevang ahut kesangji aphan pura kesang ahem kekim pipon. Nilip Bharatiya Janata Party asai hem along MLA Doctor Numal Momin nangkahumri. CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Doldoli along PCC members atum pen cheroktok amei kapamanpon. Neli birta thanbang Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen Dongmukak ahithi along Tourism IB ahem kimi kangpupon. Pini Jangmipo niphai 26 Durmi arni adap porphai 10 ra achitim apor malom pen Dongmukak ahithipi along Tourism asaikam pen kedengpon ningkan 2021-22 AAP dihin aningkan abaha apharman pen kuti 1 ra lakh 50 atangka pen kekimpon Tourism IB ahem kimi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen kangpupon. Pini kangpupon amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen lamthe kejaipon ke non bangso Tourism IB ahem kedo pen kejui kelang kevang arat lapen lakha 15 hamaya arat apharman si thedung akenangsot avarsai longponpo. Lapen laso ahem kadokave sitame mesen pen kelangdun pameji aphan kachiningri padopon. Lapen non kevangji Jangmipo achiklo niphai 28 arni Karbi Anglong alongri Loringthepi along Indian Prime Minister Narendra Modi kevangji along ongdung lakha 15 hamaya MAC constituency arat kachetongdunpetji aphan ta mei along pen chiningrisi mei ingsamjin pen pachunponlo. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Ning keme parpik rat asai klembangphu Sunil Tokbi pen Longhut Tarapung Inglong arat atum kedam kevang ahut arve ar-e lapen kelak keleng ahut kesangji aphan pura kesang ahem kekim pipon. Pinpur me Karbi Anglong alongri MAC constituency long 26 do. Laso angbong pen lakha 25 Nilip MAC constituency ta isi lo. Lasonsi kapaphinei ahavar angbong pen Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar ta isi lo. Ahok, Tarapung ahavar amen chethangpik. Kopi apotlo pulote maduta chinilo. Tarapung ahavar ke kapaphinei ahavar angbong pen lata isi lo. Poriborton asorkar mate non kacharibom Bharatiya Janata Party asorkar atum kachipu poriborton piklo pu. Bonta pini arni anta Borpung Tarapung arat atum ke kemesen atovar anta chelengdun longlelang. La-anchot kali, me arihing, lang, kacharli ahem, se kachelang ahem sitame kave pen ajok hadak arat atum akeng pen penang an akahelo vang nangkok titi. Lapen kedam kevang kahelo parpik ajok penang an arat atum kesung chechak nangkoklo. Lasi lapuson kedam kevang arat atum kesung thektik apor ahut arve ar-e pen chitibin pen kelak keleng ahut kesangji aphan pura ning keme parpik rat asai klembangphu Sunil Tokbi amena akhi adat pen Longhut Tarapung Inglong arat atum aphan kachinghon pen kedam kevang ahut kesangji aphan pura kesang ahem kekim pipon. News Desk Report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-ik tha. Nilip Bharatiya Janata Party asai hem along Doctor Numal Momin nangkahumri. Lakha 25 Nilip MAC constituency along Nilip Bharatiya Janata Party atum tongsekot pen methang asai hem along pini Jangmipo niphai 26 Durmi arni adap porphai 10 apor malom pen mei kangnipon. Non kevangji Jangmipo achiklo niphai 28 arni nongnam kachethangklong India Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong Loringthepi aklam along nangkahumriji aputhaksi tongsekot pen Nilip Bharatiya Janata Party asai hem along mei kangnipon pusi MLA Doctor Numal Momin ningjepon. Lasonsi non kevangji Jangmipo achiklo niphai 28 arni Karbi Anglong alongri Loringthepi along Indian Prime Minister Narendra Modi kevang ameipi kapamanpon along Nilip pen bang 6000 armu chetongdunji pusi local MAC Pabitra Rongpi pen ningjepon. Pini labangso amei along Karbi Lo Charli Asong mate KSA ameiphu barim Bijoy Bey ta aron atang pen Doctor Numal Momin arideng pen Bharatiya Janata Party along chepa-okdun. Lasonsi pini labangso amei along non nangkeleji Jangmipo achiklo niphai 28 arni Loringthepi along meipi along kedunji aphan pura local committee ameiphu lapen kongchunbang atum aphan keng-op lapen bag ta kejoi pen keronpon asai dengponlo. Scheme আছিলে, নতুন স্কিমটো। আমাৰ কথা হৈছে আজি মিটিং আমি বিজেপি কাৰ্যকৰ্তা কিমান আছে, লেভেলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 28 তাৰিখে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া আহিব আমাৰ ফুলনিত। তাৰ কাৰণে আমাৰ কেনেকুৱাকৈ কেডাৰবিলাক যাব বা ৰাইজ কেনেকৈ যাব ফুলনি মোদী ডাঙৰীয়া দৰ্শন কৰিব, সেইটো কাৰণে চৰ্চা কৰা হ'ব। তাৰ লগতে আপোনালোকে দেখিছে, নিলিপত অলৰেডি আমি চকীহোলাৰ পৰা চিলনীজানলৈকে 26 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা খুব ধুনীয়া পকা কৰি, আপোনালোকেও এতিয়া ৰিপৰ্টিং কৰিবলৈ যাবলৈ কাৰণে অসুবিধা নহয়। পান্তিকৰৰ ৰাস্তা অলৰেডি কনষ্ট্ৰাকশ্যন চলি আছে। আমি মোদীজী যোৱাৰ পিছতে আমাৰ মেৰাভাটিৰ পৰা যিটো লৱণঘাটলৈ যোৱা ৰাস্তাৰ কাম আৰম্ভ কৰিম। মোটামুটি যিমান ৰাস্তাৰ কাম আছে, নেক্সট 4 ইয়াৰ্ছ মোৰ থাকিব। নিলিপ আৰু দুৱাৰবাগৰ স্পেচিয়েল এটেনশ্যন মই দিম, কাৰণ কেলে এইটো বহুত বেকৱাৰ্ড এৰিয়া, যদিও বহুত ডাঙৰ এৰিয়া। যিমানখিনি আমি দিলেও MLA ফাণ্ডততো বহুতখিনি নাহে টকা, 60 কোটি টকা বছৰত, 6 MAC constituency. But still, I will give special interest in Nilip and Duarbagori. আৰু আমি অলৰেডি চকীহোলা যিটো high school, higher secondary upgradation, government, এইটো প্ৰাইভেট চলি আছে, আপগ্ৰেডেশ্যনৰ কাৰণে প্ৰপ'জেল দিছোঁ। Very soon, Chokihola will get a government higher secondary school. আৰু মোৰ এটা অলৰেডি প্ৰপ'জেল দিয়া আছে, এটা minority girls college চকীহোলাত হ'ব লাগে, তাৰ কাৰণে আমাৰ প্ৰপ'জেল দিয়া আছে। আৰু হোপফুলি আমাৰ এইটো টেনিয়ৰ সেইটো হৈ যাব লাগে। আৰু যি MoSত যিটো আমাৰ চুক্তি হৈছিলে, piece accord, 2011 UPDS. Dol asai hem along 29 polling station, PS keja atum committee president, secretary lapen Morcha 1, Mohila Morcha, ST Morcha, OBC Morcha, SC Morcha, T Morcha, kadokave pangrumpet pen itum pini non kevangji 28 arni Karbi Anglong along Honorable Prime Minister along kahumriji pu program along ongdung armu kachetongdunji aphansi itum disik ponlo, lapen pini a-meeting pen itum final lo. 6000 above armu dak Nilip pen itum chetongji aphansi itum klembom. Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Indian Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong kevangji pura CEM Doctor Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen Doldoli along PCC members atum pen cherok tok amei kepadopon. Pini Jangmipo niphai 26 Durmi arni adap porphai 9 ra achitim apor malom lakha 19 Dhansiri MAC constituency keparlo Doldoli Kothalbari pen Sonari arong an kilometer 1 ra achitim ajak kiding apharman abarim BDC chairman Dilip Thapa lapen achor Rita Daulagupu atum japonsi bike rally padoponsi kevangji Jangmipo chiklo niphai 28 arni Rongkut along India Prime Minister Narendra Modi kevangji aputhak rat pen cherok tok amei padopon. Labangso cherok tok ajai mek lake jasemet Prime Minister kevang ahut ke-ongdung pen kachetongdunji aphansi chethan chemum padoponlo. La-anchot ta kali, lakh lakh armu along kachetongdun angbong pusitame kedun atum thangnat akesung katora ta kachetong jokplotji aphan klardak pen chethan chimum padopon. Lasonsi pini tongsekot pen cheroktok ajai mei kepadopon along ongdung arat atum chetongdunsi mei along alir acham pidunlo. Tangte non pini cheroktok ajai mei along abarim BDC Chairman Dilip Thapa lapen achor Rita Daulagapu atum kethan keparepon alamthe le non angton pen arju-ik sinang. Kondoli Kothalbari 2, polling station 220 আৰু 221 আমি awareness programme পাতিছোঁ। তাৰমানে আমাৰ মোদী ডাঙৰীয়া 28 তাৰিখত আহিব, তেখেতক ৱেলকাম কৰিবলৈ প্ৰত্যেক ঘৰে প্ৰতি দুইজন ওলাবলৈ আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু লগতে ইয়াতে যি সকলো মানে গাঁৱৰ ৰাইজ উঠিব, তেখেতে নিজৰ নিজৰ গাড়ী নম্বৰ বা নিজৰ driver handyman number, mobile নম্বৰটো লৈ ল'ব লাগে। গতিকে এনেকা হৈ যায়, বহুতবাৰ হৈছে এনেকা কি যাব ধনশিৰি গাড়ীত, অহা সময় ক'ৰবাত বৈঠালাংচ ক'ৰবাত গাড়ীত উঠি যায়, গাঁৱৰ ৰাইজে পাহৰিখিনি উঠি যায়। সেইটো আমি সজাগতা কৰিবৰ কাৰণে আজি আহিছোঁ। আৰু এতিয়া হ'ল কি লৰেণথিপি য'ত ফিল্ড আছে, তাতে মেইন ৰোড পৰা 1-1.5 কিলোমিটাৰ হ'ব, 1 মাইল হ'ব। আৰু গাড়ী কিন্তু মেইন ৰোড পৰা বেছি দূৰ নুৰুখাব, কিন্তু পাৰ্কিংটো নিজৰ নিজৰ জেগাত আছে। কিন্তু 1 কিলোমিটাৰ অলপ খোজকাঢ়ি অলপ কষ্ট হ'ব। আমি খোৱা বোৱা, পানী সুবিধা চব আমি তাতে কৰি দিছোঁ। গতিকে আমি ৱেলকাম কৰিব লাগে। মোদী আহিছে কাৰ্বি আংলঙত প্ৰথমবাৰ। গতিকে ইয়াত কাৰ্বি, ডিমাচা, আদিবাসী সকলো ৰাইজ আছে, নেপালী আছে। গতিকে চবকে আমি আহ্বান কৰিছোঁ আৰু আহিবলৈ নিমন্ত্ৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি আহি কিনে ইমানতে নিজৰ বক্তা সামৰিছোঁ। Karbi Anglong Doldoli pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.